Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine her zamanki gibi kitap versiyonundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sezondan beri bunu böyle spesifik olaylar için bu videoları çekiyorum. Fakat daha önce dizinin kitaptan bu kadar ayrıldığı ikinci bir konu daha olmadı. Dizinin kitapla en küçük bir benzerliği bile yok. Böyle kırıntısı bile benzemiyor. Daemon'un tüm hayatını düşünürsek o askeri tecrübesini, dehasını gördüğümüz en önemli olay bu aslında. Yani Daemon'a büyük bir komutan diyorsak bu olay bunun en büyük parçalarından, en büyük nedenlerinden birisi. Neden böyle? Yani neden bu şekilde diyoruz? Hemen anlatmaya başlayayım. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi İlk olarak Rhaenyra'nın hamileliği ve başkentten uzak kalmış olmasını Yeşiller yıllar boyu çok iyi değerlendirdi ve Viserys öldüğü anda uzun yıllardır o kurdukları planı anında devreye soktular. Plan zaten hazırdı ve Aegon tahta oturdu. Bunu başardılar. Aegon tahta oturmaz siyahlar çok ani iki hamle yapıyor. Birincisi boğazı kapatıyorlar ki bu dizide gördük bunu. Bu sezonun ilk bölümünde de gördük bunun sonuçlarını. Bu arada mükemmel bir stratejiydi bu. İkinci olarak ise Daemon doğrudan gidiyor Harrenhal'a çöküyor. Çünkü Daemon savaşın nehir topraklarına geçeceğini ve Harrenhal'ı elinde tutanın çok büyük bir avantaj sağlayacağının farkında. O askeri dehası bunu herkesten önce fark etmesini sağlıyor ve ilk iş gidiyor tek başına Harrenhal'ı alıyor ve buraya silah çağrısı yapıp ordu toplamaya başlıyor ve sayısız lord hanelerinin bu çağrıya karşılık verdiğini görüyoruz biz. Frey'ler geliyor, Blackfoot'lar geliyor, Piper'lar geliyor, Malister'lar geliyor ve çok daha fazlası geliyor. Zaten bunu yapmak istiyorlarsa kral topraklarının çevresindeki stratejik olarak en iyi bölge Harrenhal. Daemon da bunun farkında ve bu noktada hamlesini yapıyor. Ama çağrıya cevap veren bu hanelerin hepsi sonuçta bir noktada Tully'lerin sancaktarı oluyor. Yani onların bir alt kademesindeler. Başlarında ise yaşlı Grover Tully var. Önceki konseylerde de hep böyle erkek varis desteklemiş. Diyarı bir kralın yönetmesi, ya kraliçeyi kabullenemiyor ve bir kralın yönetmesi gerektiğini düşünüyor. Bu konuda da çok takıntılı bir adam ama aşırı da yaşlı, yani böyle ölüm döşeğinde gibi bir şey. Tam anlamıyla karar alamıyor, yönetemiyor, yani artmak üzere. O yüzden Tully'ler ilk başta tarafsız kalıyor. Bu sebeple Nehir Lordları arasında tam net bir hakimiyet yok aslında. Dizide ise kitaptan farklı olarak biz onu Alicent'in öldürdüğünü görmüştük, Grover Tully'yi. Ondan sonra da Oscar Tully üzerinden olay dönmeye başlamıştı. Daemon'un amacı yine bu kitapta da aynı. Nehir Lordlarının birleşmesi istiyor. Bunu amaçlıyor. Önce gidiyor en büyük muhaliflerden Bracken'ların kalesini ele geçiriyor. Tabi Daemon'un belki de savaşın en kritik noktasında bu kadar çok ordu toplaması Yeşilleri aşırı rahatsız ediyor. Uyku Kalesi Savaşı, Boğaz Savaşı gibi önemli büyük olaylar oluyor tabi bunun öncesinde. En sonunda da Yeşiller 3 büyük ordu üzerinden nehir topraklarına doğru ilerlemeye başlıyorlar. Amaç siyahların tek kara ordusunu ve en büyük tehdidi olan Daemon'u sıkıştırmak. Hightower ordusu zaten yola çıkmıştı. Lannister'lar da aynı şekilde. En sonunda Cole ve ordusu da yola çıkıyor. Bugün de konumuz bu aslında. Buna odaklanacağız. Lannister ordusunu ve o savaşları harita üzerinden anlatmıştım zaten bu serinin bir önceki videosunda. Yukarıya onun kartını koyarım. Merak edenler dönüp bakabilir. Bugün sadece Kraliyet ordusu tarafına odaklanacağız. Hightower kısmını da dizide gördükten sonra geçeriz oraya. Uyku Kalesi'ndeki savaşın ardından Aegon tamamen komple iptal. Tüm ipler Aemon'da. Daemon ise orduyu toplamaya başlıyor ve kasıtlı olarak karşı tarafı kışkırtıyor. Buna yönelik hamleler yapıyor. Aemon'un kendisine saplantılı olduğunu ve kahraman olmak istediğini biliyor. Bir noktada onun aklını okuyor. Aemon ise bir süre sonra dayanamıyor. Kontrolünü kaybediyor ve savaş çağrısı için konseyi topluyor. Diyor ki diğer ordular zaten yola çıktı. Biz de buradan yola çıkıp Daemon'un kellesini alıp gelir bu savaşı bitiririz. Cole ve Tyrion Lannister bununla aynı fikirde, Aemon'un yanında bu konuda, ama diğerleri bu fikri pek desteklemiyor. Jasper White diyor ki Daeron ile birleşin. Hem orada hazır daha büyük bir ordu var. 2 tane ejderha her türlü daha iyidir diyor. Alicent ise Aegon uyanmasını ve Sunfire'ın iyileşmesini bekle diyor. Ama Aemon kafaya koymuş bir kere, yani geri dönüşü yok. Bir de şöyle bir şey var. Kimsenin kendi rolünü bölmesini istemiyor. Bu savaşı tek başına almak istiyor. Zaten Vhagar Caraxes'in yaklaşık 2 katı olduğu için, yani 2 kat daha büyük bir ejderha olduğu için burada Aemon Daemon'a karşı kaybetme ihtimalini görmüyor. Özetle bu onun zaferi ve kendi zaferini başka kimseyle paylaşmak istemiyor ve orduyla beraber yola çıkıyorlar. Tabi Daemon da zaten doğrudan bunu bekliyor. Kral topraklarında hala bilgi akışı var ki hani bir sürü tanıdığı da var zaten bunu yapabilecek. Anında haber ona gidiyor zaten. Hem plan haberi gidiyor hem de ordunun yola çıkma haberi gidiyor. Yani iç tarafta da aslında Daemon'un burada bilgi akışı var. Duyunca dalga geçiyor zaten. Hatta geç bile kaldılar falan diyor. Aslında tüm planı kafasında ta en başından beri kurmuş zaten. Tüm planlamayı ayarlamışlar. O zamanlamayı, her şeyi ayarlamışlar. Cole'un ordusu ve Aemon belli bir mesafe uzaklaşınca kral topraklarından
Yani Harrenhal'a doğru yaklaşınca geri dönemeyeceği mesafede Daemon Caraxes ile beraber Harrenhal'u terk ediyor. Harrenhal'un diğer tarafından, ters taraftan uçarak bir manevra yapıp kral topraklarına doğru harekete başlıyor. Diğer tarafa da tüm talimatları vermiş zaten. Adım adım her şeyi tarif etmiş. Şu zamanda şunu yapacaksınız falan, her şeyi en küçük ayrıntısına kadar hazırlamış. Bu sayede Rhaenyra ve diğer biniciler de aynı anda kral topraklarında oluyorlar ve kral topraklarının tepesinde daire çizmeye başlıyorlar ejderhalarla. Aemond ve ordusu ayrıldığı için şehir tamamen savunmasız durumda. Daemon'un planı da bunun üzerine zaten. Asıl planın odak noktası bu. Ama öyle tamamen ejderha ile alakalı gidelim tepelerine çökelim gibi bir plan değil bu. Dizideki gibi 2 kişiyle girdim kaleyi aldım falan, öyle saçmalıklar yok. Yeşiller zaten hemen panikliyor ama şehirde savunma yönetebilecek biri yok Yeşiller adına. Alicent burada hemen komutayı devralmaya çalışıyor. İşte böyle 1-2 kapıları kilitletiyor falan, 1-2 talimat veriyor. Aemon'a haber yollatıyor falan ama bunların hepsi boşa çaba. Yani çünkü hiçbir şeye varmıyor bunlar. Çünkü Daemon'un kurmuş olduğu ejderhalar haricinde bu fethin 2 tane daha saç ayağı var. Öncesinde Daemon şehir muhafızlarından kendisine sadık olanlar üzerinden bir plan kuruyor. Diyor ki Caraxes'i gördüğünüz anda hamlenizi yapacaksınız. Kapılar açılacak, komutadaki muhalifleri indireceksiniz. Olayın başlangıcına geçmeden bu şehir muhafızları neden Daemon'a sadık, neden onu seviyorlar ve destekliyorlar, bunu tekrar bir konuşmamız lazım. Düzenli izleyenler için bu ara çok anlatıyorum bu muhabbeti. Tekrar pek sevdiğim bir şey değildir aslında ama ilk defa izleyenler için buna değinmem gerekiyor bir noktada da. Viserys tahta geçtikten sonra Daemon'u çok yakında tutmak istemiyor ama çok uzağında da tutmak istemiyor. Onu ilk olarak hazine başı yapıyor. Sonrasında da kanun başı yapıyor. Konseyde yer bulmaya çalışıyor onun için. Uygun bir rol, bir görev bulmaya çalışıyor ama Daemon'luk görevler değil bunlar. Çünkü adamın kanı kaynıyor bir kere, yani sahada olması lazım. Aksiyon arıyor kendisine. En sonunda da Viserys çareyi şehir muhafızlarının başı yapmakta buluyor Daemon'u. Şehir muhafızları ise o dönemler böyle daha çok şehir devriyesi, milis gibi falan takılıyor bunlar. Kraliyet bunlara sadece ünvan veriyor. Zırhları yok, silahları yok, düzgün maaşları yok. Bunları kendileri tedarik etmeleri gerekiyor. Kendileri bir şekilde ulaşmaları gerekiyor. Yani ekstra bir cebinden bir şeyler ayırmaları gerekiyor bunlar için ama neredeyse o yüzden hiçbirinde yok. Sadece belli kesimlerde var bu. O yüzden de görevlerini tam layıkıyla yapamıyorlar ve işin diğer tarafına yozlaşma tarafı çok fazla oluyor. Doğal olarak bunun sonucu sebebiyle, ama Daemon başa geçtiği anda hepsine silah ve zırh dağıtıyor. Altın pelerin veriyor. Adı da oradan geliyor zaten ve direkt sahaya inip tek tek sokakları geziyor. Sert de olsa şehirdeki suç oranlarını çok net bir şekilde bastırıyor ve düşürüyor. Bir nizam, intizam, düzen getiriyor şehir muhafızlarına. Bunları profesyonelleştiriyor ve bir kimlik kazandırıyor bunlara. Özetle şehir muhafızlarını şehir muhafızları yapan adamdır Daemon. Gece devriye gezerler, işte suçları yakalarlar. Kamuya açık yerlerin, böyle tehlikeli mahallelerin kontrolünü falan yaparlar. Düzenini sağlarlar. Şehir kapılarını, surları falan kontrol ederler. Özetle silahlı şehir kolluğu bunlar ve şehrin en önemli silah gücü olan bu adamlar arasında Daemon'un çok fazla dostu, çok fazla destekleyeni var. Ve bunlar tepede Caraxes ve Daemon'u gördükleri anda kapı kaptanlarını falan hepsini anında hallediyorlar, öldürüyorlar. Aldıkları talimat da o şekilde, çünkü bunları Hightower'lar atıyor şeye geçtikten sonra yıllar içerisinde ve bunların neredeyse tamamı muhalifler. Siyahlara karşı muhalifler. Dizide tamamen farklı bir karakter olduğu için bunu söylemem spoiler sayılmaz herhalde. Çünkü nasıl olacağını ben de bilmiyorum ama bu konuda aşırı hassas olanlar varsa videoyu biraz ilerletebilirler. Dizide Alicent'ın konuştuğu, o Daemon ile Rhaenyra'yı son anda kurtarmaya gelen Sir Luthor Largent vardı. Kitapta ilk iş kendiliğinden Gwen Hightower'ı öldürüyordu. Bize bu pelerinleri Daemon verdi. Nereye döndürmeye çalışırsan çalış, onlar altındır diyor. Kitaplarda çok önemli bir repliktir bu. Diziden farklı olarak burada iç tarafı kontrol etmek için şehir muhafızları komutasındaki Gwen'i 2. sıraya veriyordu Yeşiller. Yani yardımcı yapıyorlardı Gwen'i ve burada da ölüyor. Tabi dizimizde çok daha farklı bir rol biçtiler onun için. Ölecek mi, yaşayacak mı, ölürse nasıl ölecek, en küçük bir fikrimiz yok. Onu izleyip göreceğiz hep beraber. Ve şehir muhafızları kapıları açmaya başlıyor. 3 tane saç ayağı demiştim. Ejderhalar, şehir muhafızları ile iç taraf ve diğer saç ayağı ise dışarıdaki ordu. Tüm bu süreçte Velaryon gemileri siyahların ordularını birer birer kral topraklarına taşıyor. Kapılarda Daemon'un içerideki adamları tarafından açıldığı için çoğu kapıda böyle küçük çaplı çatışmalar haricinde herhangi bir zorlukla karşılaşmadan şehre giriyorlar. Bu şekilde şehre çok rahat bir şekilde temiz, kılçıksız giriyorlar. Bu arada kapı diyorum ama bilmeyenler için hızlıca özetleyeyim. 7 tane kapısı var bu şehrin. Kral kapısı var, ejder kapısı var, tanrılar kapısı var, nehir kapısı var, aslan kapı var, eski kapı var, bir de ne var? Demir kapı var. Şehrin her bölgesinde, her tarafında bir kapı var. Yani sadece
deniz ve nehir tarafları biraz daha sakin, diğer taraflar biraz daha yoğunlukta kapı konusunda. Ve kral topraklarının düşüş sırasında sadece tek bir kısımda nehir kapısında çatışmalar oluyor. Daha doğrusu böyle savaşımsı çatışmalar oluyor. Çatışmalar her yerde oluyor ama Hightower ordusu ile bunlar hani karşılaşıyorlar, bu siyahların ordular, ama kısa sürede hepsini öldürmeyi başarıyorlar. Ordular tüm kapılardan adım adım ilerliyor. Şehir muhafızları zaten şehrin kontrolünü almış durumda. Tepede sayısız ejderha tur atıyor ve tertemiz alıyorlar şehri. Ejderhaları da zaten bölüyorlar kontrolü sağlamak için, her yere tehdit olsun diye. Seasmoke ve Adam sürekli havada turluyor. Shipstealer ve Netlis Visenya tepesine iniyor doğrudan. Vermithor ve Silverwing Rhaenys tepesine iniyor. Caraxes ise doğrudan Kızılkale'nin avlusuna iniyor ve her yerde, her yerin kontrolünü aldıkları anda Rhaenyra'ya işaret ediyorlar. Cyrex ile beraber geliyor, o da iniyor ve kraliyet, şehir tamamen güvenli hale geldikten sonra gidiyor tahta, öyle oturuyor. Larys hariç tüm konsey üyelerini yakalıyorlar. Otto da şehirde bu arada, hiç ayrılmıyor dizidekinden farklı olarak. Onun içinde aslında bir kara lekedir bu. Tamam, hani çok net bir görevi yok ama bunu hesaplayamamasını falan geçtim. Tamamen tepkisiz kalıyor. İstese de yapabileceği bir şey yok. İşlerin hani bu kadar kolay olmaması lazımdı. O ayrı bir nokta. Fakat en önemli şey, onun açısından işlerin bu noktasına gelmesine izin vermemesi lazımdı bence. Bu arada Aegon da kaçıyor tabii. İki şehir muhafızı da Aegon'un çocuklarını, Jaehaerys ve Maelor'u alıp kaçıyor. Maelor tabii dizide hiç var olmadı. Daha doğrusu Helaena'nın karnında şu anda yeni var olduğunu öğrendik biz. Alicent küçük oyunlarına devam ediyor burada. Artık böyle son bir şansım olur mu diye kullanıyor. Böyle akıl oyunları, kelime oyunları yapmaya çalışıyor. Rhaenyra'ya gel bu veraset sorununu masada çözelim. 101 konseyi gibi tüm lordları toplayıp bir konsey oluşturalım. Kararı onlar versin. İki taraf da kabul etsin falan diyor. Rhaenyra da yemiyor bunları. Ya diyor teslim olursun diyor, ya da yanarsın diyor. Alicent da başka seçeneği yok, teslim oluyor. Tabii tehdit etmekten de geri durmuyor. Kediler kaybolduğunda fareler ortaya çıkar. Aemond geldiğinde ateş ve kan getirecek diyor. Rhaenyra'ya doğrudan fare diyor ve açık açık yüzüne karşı tehdit ediyor. Ama yine de Rhaenyra Viserys'in hatırına, babasının hatırına, bir zamanlar onu sevmesinin hatırına onu bağışlıyor. Otto idam ediliyor. Jasper White da aynı şekilde idam ediliyor. Dizimizde benzer noktalar zaten bunlar. Bu kral toprakların düşüşünün sanırım yani diziyle hiçbir benzer noktası yok. Böyle çok küçük birkaç şey haricinde neredeyse hiçbir benzerlikleri yok. Bölüm incelemesinde de söyledim. Ben dizi kısmını hiç sevmedim. Daemon'un tüm o askeri dehası, planları tamamen çöp oldu. Fetih'te ordu göremedik. 2 kişiyle gittiler, şehri aldılar. Alicent kısmı zaten ayrı bir rezillik. Son dakikada Alicent şehir muhafızlarıyla konuşmasa Daemon ve Rhaenyra ölmüştü zaten. Neyse, o kısımları detaylı olarak çok konuştuk zaten. Tekrara gerek yok. Ama kitaptaki şöyle nefis bir öykünün yerine güzel bir ikamesi konulmadan saçma sapan şekilde değiştirilmesi beni fazla rahatsız ediyor. Daha fazla uzatmayacağım bu konuyu ama bugünlük benden de bu kadardı arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla.